Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, Imprentas duemilla e binticuatru duemilla e binticincu, Lei de sa Regioni bintidus de su duemilla e dexiotu. Salude a totus, beni torraus a custa puntada noa de Corrias de Fogu, su programma de RTS po chistionai de su mundu di oi, chi est sempri cambiendi e sighendi a cambiai puru, dònnia dì est sempri cambia cambia. In peus. Su bellu est cussu. Deu seu Ivo Murgia, dònnia cida mi fatzu acumpangiai de dus ospitis, unu est acanta mia, Federico Coni, beni beniu. Oh. Gràtzias a tui po m'ai cumbidau Ivo. Primu primu complimentus po custa bella conch'e pilus. Ah. Ddus apu lassaus scapiaus. Po mi fai disigiai. Mi castiat e narat, ma ti podias scapiai is pilus? No, ddus tengiu longus e mi praxit essendi bantaxeri a ddus fai biri a is atrus. Pentzamu ca dd'iast fatu po mi fai disigiai a mei, ca mi seu spinniau, cumprendiu? Deu ti potzu dai cancu corrededdu po fai unu tupè, ma aici sceti u' atru orpellu in conca. A s'atra parti collegau maistu Ignatziu Zucca, beni beniu. No, invece... Chistiona, chistiona ca t'intendeus. Beni beniu, Ignatziu Zucca, beni beniu. Grazie de su cumbidu e buonasera a totus. Eh, ascurta, già che ddui sesi, de aundi sesi, presentadi pagu pagu, ita fas in sa vida? Eh, duncas, deu immoi seu de, de Mogoreddo, già de sa provincia de, de Aristanis, uh -huh. E deu seu matucheddu de edadi, quindi fadiu in sa vida, immoi seu pentzionau e quindi fatzu ah. un muntoni de cosas. Eh. Eh. Narami candu ses nasciu, ca ti fatzu in deretura unu profilu astrologicu. Seu nasciu su dexi friaxu de su cincuantatres. Andeus a biri personologi, eh, ita narat. Est in italianu, eh, teni passienza, depu fai sa tradutzioni aici de pressi de pressi. Duncas, is chi seis nascius custa dì, ita narat innoi, si praxit a essi apretziaus, narat aici, a tenni sucessu e, e seis genti chi avantzais in sa sociedadi. Che interessat a totus custu. Eh, intai ita narat innoi. Intai ita narat innoi, seis genti, seis genti chi avantzais in sa sociedadi, poita si praxit, torru a nai, a essi a praxi, no? A tenni s'aprovatzioni, narat innoi, però aguantais cudda integridadi morali. Ddu bisi? Ti torrat, ita naras? Ah, mi parit ca giai, chi mi torrat. Ddu bisi? Andeus a biri a Giglio, nosu is amigus ti naraus Giglio, ma deu seu abituau diaici, però. Si, si, ma si ddu fais Maestro Dascia, maestro Dascia. Tui ses nasciu su? Bintidus de abrili. Un'atra cuspide, non ci potzu crei. È prenu de cuspides. Là ca portas is pilus arrescius in sa braba. Tocca, tocca, tocca. Duncas, seis bravus a organizai, bravissimi narat innoi, eh. Organizai. Finzas sa medalla mi 'onant. Sa familia, podit essi una un'azienda, una socie, unu ristoranti, narat, iscola puru. E paricis unidadis sotzialis, narat innoi. Però non seis sotzialis in su traballai, si 'oleis a solus. Eh. Traballendi si 'oleis a solus. Po cussu giai. Ah, ddu bisi? Mi praxit artigianu, mi praxit a traballai a sou. Po is atras fainas mi praxit a ddas fai impari a is atrus. Sa cumpangia. Si, sa... Dai, insomma, mesu e mesu, dai, dd'at inzetada a mesu e mesu. Tropu ursu non andat beni. Eh. Prima de isterri is chistionis, immoi si castiaus una bella clip, aici cumprendeus de ita depeus arrexonai, andeus a biri. Basta beni. Eia, bellu custu argumentu, mi praxit. Mm -hmm. Maistus, eh. tu ses unu maistu 'e linna, duncas là, custas funt is creaturas tuas. Presentadi tui puru pagu pagu, dai. Anda beni. Deu mi zerriu artisticamente chistionendi mi zerriu Maist'e Ascia, Maist'e Ascia che no est su s'artigianu chi fait barca, chi fait iscafus de nais, est sceti unu parannomini, e deu traballu sa linna. Però ddu nant in sardu puru po maist'e linna. Sì, nant puru maist'e ascia, ma innoi in bidda mia. Prus a sa cabesusesa. Est sempri sardu, no est furau. No est furau, poi su maist'e ascia cosa mia però est de gherradori de sa linna, a modu miu, cioè in sa manera mia, a manera mia. Deu arribu de unu arrastu de maistus de linna de sa falegnameria falegnameria. Ah, sei di arratza. De arratza. Teneis propriu unu vitziu de familia. Teneus su vitziu de de manigiai linna. A cali generatzioni seus arribbaus? Deu ia essi sa cuarta, ma apu scioberau de fai pupatzus de linna in s'artigianau artisticu, duncas no apu sighiu a fai fentanas e mobilias cumenti acostumant a fai in I becius tuus faiant su maistu 'e linna traditzionali, nareus aici, po si cumprendi a pari. Fadiant cosa po po si crocai, cancu paramentu po po cosa de cresia, fentanas, duncas. Scrutzus, poita apu biu una fotografia antiga. S'aiu miu, sa fotografia fata in su millinoixentus Scarpa antinfortunistica pagu. Non nci ndi fiat, cosa de antinfortunistica, traballant scrutzus in butega, intantu si bidiat. Giai cosa in mesu de serras e serronis. Esatto, puncias in terra, insomma. Puncias arruinadas. Nci podiat essi de totu in terra. Presentasi is amigus tuus. Is amigus mius funt custus, custu est unu bellu mangoni. Unu mangoni cumenti cussu chi tenis tui in sa, ops, in sa maglietta cosa tua. Custu est su skyline de Casteddu, picioccu. Bellu meda, custu est unu cucumeu, chi funt is classicus ca deu fatzu e bendu de prus. Cust'atru est unu tucanu, non sciu cumenti si narat tucanu in sardu, ma deu ddu zerriu tucanu, duncas. Ddu zerriu tucanu, però est meda eleganti, cun su papioni, su capeddu in conca. Bellu, unu frac. E cust'atrus, chi teneus postus me innoi, custus bidris, funt riprodutzionis de bronzetus, Bellus. de bronzetus de sa traditzioni nuragica sarda. Custus funt nous, non Ma funt nous, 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 custus funt fatus de Otigu? Tuponis de otigu. Eh, Deu traballu fintzas impari is pipius. Ddus potzu tocai? Certu, a bellu a bellu che non mussiant, eh. Mm. No, po non ti ddus guastai. No, non ddus guastas. Funt fatus de otigu, de tuponis de otigu. Sigumenti deu fatzu traballu traballu cun is pipius puru, fatzu laboratorius esperientzialis. Eh, poi ndi chistionaus. Ndi chistionaus a pustis. E tra custus materialis nci fiant is tuponis de otigu, duncas apu inghitzau a fai cancu traballu a a domu a pustis de cenai Deu no castu televisioni, in domu non nc'est, non nci nd'at, ma no poita seu poberu po non mi dda comprai, Ma cumenti ti permitis de nai una cosa aici in sa televisioni, scusa, chi non ti castias? Poita deu seu seu fatu e lassau e tocat a tenni passienzia. Ah, bregungia. Est una bregungia, però deu si fatzu publicidadi poita poi mi praxit essendi bantaxeri de mi fai biri de is atrus. Tanti seus YouTube, Facebook, totus is canalis modernus. E duncas deu a pustis no tenendi su schermu po castiai televisioni, castiai film, castiai nudda, pigà is tuponis chi tenia in domu Unu goteddu, inghitzà a ddus segai, incuarradeddus de stechinus po si limpiai i dentis, ta ta ta, inghitzà a aconciai, apu inghitzau a fai cancu bronzetu. Prima dda fiant bronzetus semplicis, sigumenti deu però seu maistu e seu bravu meda, apu inghitzau a ndi fai u' pagheddu prus Non mi ndi femu acatau ca fiat otigu. E fiat otigu poita ddus apu bronzaus a pustis a bomboletta a bidri, dorada e cabori de prata. Totu amasturau in paris e lassaus chistionai is atrus puru poita si no naraus totu totu immoi. No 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 chistionaus de totu, a bellu a bellu gei faeus totu. Ignazio ddui ses? Tui puru ses unu maistu, berus, però de canna. Ma deu seu maistu 'e canna. Poita Giglio, cumenti ddi naras tui, chistioni de artigianau. S'artigianau, is artigianus funt genti chi ddu fait po po traballu custu. Is chi faint launeddas no est chi siant propriu artigianus, funt pagus is chi ddu faint cumenti traballu, su prus funt o seus aici apassionaus chi ddus fadeus po nosu, cancunu una pariga si 'endit puru, medas s'arregallant. Ndi ddu at unus cantu de custus faidoris de sonu de canna chi ddas bendint, poita immoi sa sa richiesta de launeddas est manna, poita nc'at scolas meda, scientis meda, mannus e pitius, funt medas is piciocheddus chi andant, ma funt medas is mannus puru. Ah, interessanti custa cosa. Intzandus su mercau est biatzu, berus? Est biatzu, si si. Ma nc'est genti meda chi at tentu sempri sa passioni de de si ponni a sonai, de si ponni a fai launeddas, no at mai tentu ocasioni, imoi nc'est genti de cincuant'annus, sessanta, prus pura, chi cumentzat a si ponni a sonai e candu unu si cumentzat a sonai ddi praxit ddas a fai puru, deu puru apu cumentzau aici. Deu fui u' poghededdu prus giovunu, ma non fui piciocheddu manch'eu, eh. Deu Duncas teniu... no, non s'agatat sa figura, nareus, de su costrutori de launeddas sceti, po su prus seis sonadoris e ndi feis puru. Sonadoris e faidoris. Mm -hmm. eh, Funt pagus is chi, is chi faint sceti, su prus ddas faint e ddas sonant. E medas... eh, però calincunu, tipu tziu Attilio, Attilio Scroccu non sonat però. Eh, però est raru però, berus? Si, funt prus rarus. No, nc'est cancunu chi, chi non sonat, a su mancu sonat in domu, sonat cun is amigus, ma no, no bessit a foras a, a sonai, nareus. Ma po bregungia o po atru? No, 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 non dd'interessat. Ah, si funt specializzaus in sa costrutzioni. A medas ddis praxit, ddis praxit de prus a, a si ponni a ddas a fai, ca cussa puru est una bella soddisfatzioni. Candu una pariga 'e sonus ti essit bellu e totus ti ddu bantant, e ti fait prexei puru a Cantu depit costai unu cuntzertu beni fatu artigianali? Ma costat a s'oru de cent'eurus, pressappocu. Ah, est baratu puru, pentzamu de prus. Est baratu, est baratu meda, po totu, chi teneus contu de totu su tempus chi ci 'olit po ddus fai. Eh, seu nendi cussu. De segai sa canna, de dda lassai una pariga 'e annus, poi de si ponni a ddus fai, poi no est chi tui ti ponis, ndi fais una pariga e bessit bellu, no. No ddu scisi e cantu ci ponis. Ti essit beni sa primu 'orta, beni, si no fintzas a candu non ti essit bellu depis sighiri sempri, comente is atrus traballus puru, me medas atrus traballus est aici etotu. Poita seu narendi su materiali est poburu, poita est canna, cera, pixi, spagu, però su traballu chi ddu est est meda, cioè po ndi fai de launeddas bellixeddas, professionalis e non po po dd'apicai in sa ziminera. Ma deu non seu mai stetiu de acordiu custa cosa su materiali est poburu. Ma oh, poni fogu, poni fogu, poni fogu. Casti is atrus strumentus, ma u violinu, ma de ite est fatu? Ah, beh, de linna e totu. Perdas de opinu funt fatas. E quindi, però cussu puru, a segundu de comenti ddu tratas, nci arrennescis a tenni unu strumentu cumenti su violinu o una eh, chitarra. Narasiddu a Stradivari. Eh, appuntu, narasiddu. E funt... Arrogu de linna. Sempre arrogu de linna, po ah, sa no. linna podit essi, podit essi de callidadi bella meda, ma sa canna pura, insomma, no est totu uguali, si depit scioberai pura. Eh, interessante. Cannedu, ddu at centu cannas, eh, ndi bis s'etotu chi ti praxit. Ita, ita calidadi de canna serbit po, po fai launeddas cumenti si spetat? E ddu at una pariga de calidadis de canna me is launeddas. Sa totus eus a connosci cumenti est fatu una pariga 'e launeddas, ma si ddu fatzu biri. Eh certu, fai a biri. Si bint. No, no, già si bit totu. Si bit? Si, signori. Custa sa prus longa, su tumbu, e custa est fata de canna normali, de sa chi... Arundo Donax, aici est su nomini. Arundo Donax, sa chi crescit. Ah, ca non seu preparau. Ma che? Eh. Ha studiau. Ha studiau. No, questo ddu sciu de Vitano, Vitano Verra, grandu costruttori e sonat puru. De Mara, è amigu. Saludi Vitano. E poi narendi eh, custa canna crescit in dogna logu, candu ddu at unu pogheddu 'e acqua crescit. Oh, fait in dogna logu. Però a bortas est tropu grussa, a bortas est tropu fini, a bortas est tropu pastosa. E tui mancu ddu Ita 'olit nai pastosa? Pastosa est grussa meda de de aintru. Su... Ah, 'olit sbudiada o no? No, no 'olit sbudiada. 'Olit arrasigada u' pogheddu. Ah, arresigadura. Eh. Arresigadura. E, e cussu si podit fai in modus diversus, poita eh, po fai pariga 'e launeddas bastat su chi nc'est in custa scatuledda. Ah, is ainas funt totus ingunis? Funt totus inguni, però ah, chi tui ddas 'ois fai in modu professionali, nci 'olit una butega, nci 'olit un'oficina, ti srebint u' muntoni de de ainas, ti srebit su trapanu, ti srebit sa sa carta vetrada, ti serbit u' pogheddu de totu. Insaras no est po de badas chi meda fiant sabateris is sonadoris. Eh, sì, sì. Teniant giai s'atretzadura. Canca cosa da teniant giai. In domo e totu. Is ainas chi srebint depint essi professionalis. Eh. Is ainas depint segai beni. Ma tui comente as imparau, Ignazio, comente as imparau tui a a ndi fai? Uh, comente si imparat po dogna cosa, copiendi. Copiendi. Copiendi e pregontendi a is chi nd'ant giai fatu, is chi ndi scint u' pogheddu de prus. Eh, nant sempri che is sonadoris de launeddas, is faidoris funt gelosus de su chi scint, ma... No est beru, quindi pregontas a a unu cumenti si fait custu, ti ddu fait biri chena chena problemas. Ah. Poi no est chi unu ti ddu fait biri e tui imparas subitu e si ddue ponni e e ddi fai concorrenza. Primu de podi fai concorrenza a unu maistu faidori, nci 'olit tempus. Mellus. Comente po dogna cosa. E chi unu no ti ddu fait biri, no ti fait biri certas cositeddas, funt mabas a imparai. A prus pari po po is cabitzinas chi chi funt custas. Sa cabitzina est custa. Custa. Eia. Sa parti prus piticheddedda e sa parti chi sonat. Custa est sa chi fait custu sonu. Ah. E quindi e custa est sa cosa prus importanti, est sa prus difficili. Custa est sa cosa prus difficili, a no de fai, a dda fai beni. E po su linguatzu, su s'ancia? Eh, s'ancia est est innoi propriu. S'ancia bisi, si bidi. Eia, oberit aici pagu pagu. Custu est su linguatzu. A custu nant su linguatzu, a totu s'atru nant sa cabitzina. E custu est pagu, est spagu impixau, aici est, no est nieddu, non nascit nieddu. Custu chi si bidi innoi, custu est fiu de su chi si portat poi in macchina de così. Ah. Su spagu impixau, iat a depi essi custu, però custu no est, no est impixau. Poita primu non s'agatat atra cosa, s'agatat sceti su spagu impixau, meda fiant is abateris e portant su spagu chi chi teniant po is crapitas, ddu poniant po fai launedda puru. Immoi po fai su spagu impixau puru nci 'olit tempus, deu ddu scipiu fai puru, medas immoi non ddu scint fai su Là, est arribau unu messageddu po tui, maistu Nassiu, eh. Oh, chi si 'olis iscriri ddu est in basciu su numeru de WhatsApp, aici feis pregontas e arrespundeus in diretta. In su mundu di oi agataus tecnologia in dogna cosa, ci funt puru launeddas fatas cun sa tecnologia, launeddas eletricas, Renzu de Casteddu, e cumenti puru. Si, si, dd'ant fatu. Ah no, maistu Renzu, ih, bah Renzu, Ignazio, arrespundi, Renzu est fradi tuu. E immoi ci funt is launeddas Eletronicas puru. Eletroneddas, ddis nant. Eletroneddas de Franciscu Capuzzi, ddu saludaus, dd'eus giai intervistau puru, no in custu programma ma in un'atru. Ddu bisi? Totu torrat a s'acabu. Eus fatu su doveri nostu. Ti praxint a tui? Deu non ddas tèngiu, però non mi ndi seu mai... Ah, tui non ddas tenis? Non ddas tèngiu, però fui pentzendi de mi ddas pigai de ora. Eh, ti at a praxi. È unu strumentu drivessu. Però immoi chi tui andas a unu logu anca non podis fai budrellu, po nai, est comoda a portai custa, poita custas sonant... Ti ponis is cuffias. Ti ponis is cuffias e non istrobas a nemus. E quindi chi unu bivit in unu apartamentu e strobat is atrus, funt una cosa comoda. Faint unu sonu u' pagheddu drivessu. Eh, at a essi prus metallicu, a marolla. Prus metallicu e est unu sonu cumpletamenti drivessu. Però apu biu ca ddas ant criticadas puru, eh. Tocat a nai sa beridadi, eh. Is sonadoris is puristas. Propriu is traditzionalis puristas ant tentu cosa 'e nai, ant tentu cosa 'e nai. Tui, ma Cando est arribbada sa chitarra eletrica, no est chi apat mortu a sa chitarra classica, est abarrada aici etotu. Una cosa in prus. Una cosa, chi dd'olis sonai dda sonas, no dda lassas, cioè sighis cun sa cun s'atra. O no, ita ndi naras tui? No, no, tenint sa funtzioni insoru, issa pura. Eh, poi tenint, tenint de bellu ca no non si scordant. Una pariga 'e launeddas, po cantu bellas siant, tui ddas sonas mes'ora. Ma un'atra cosa puru, Ignatziu, sonendi podis cambiai cuntzertu, in sa propriu sonada. Ecco, chi tengias su stracasciu prenu de totu is calidadis. A portada 'e manus, eh. Eh sì, cussa puru est una cosa bella. Cussu puru est bellu, eh, interessanti. Ti praxit? Si podit fintzas ammoddiai a furia de sonai non spudendi ma suendi suendi aintru si scordat si scordat cioè si scordat s'ammoddiat s'ammoddiat su linguatzu poi sa cera est sensibile a su callentu a su frius si podit ammoddiai de prus scallai o frigiri in calincunu modu tui sa canna puru traballas Gilgio Deu sa canna apu inghitzau a dda manigiai ocannu Ocannu, fadendi calincuna cositedda po is pipius. Sigumenti deu fatzu laboratorius esperentzialis cun is pipius, traballendi cun is piciocus a su museu de gioghitus chi teneus in bidda, sa maggioria de is giogus ca funt presentis a s'internu de su museu de de gioghitus est fata in canna, poita su materiali ca teniaus me is logus nostus e cumenti in totu sa Sardigna fiat sa canna po sa parti prus manna. E de canna e fiant fatus is giogus principalis, cuaddetus de canna, strociarrà o arranedda, cumenti tzerriant in atrus logus, e una surra de atrus giogus, tiru elasticu, fusillus, totu fiat fatu cun sa canna. E deu apu fatu su primu laboratoriu de custu de custu ierru e apu fatu su traballu de su de s'aneddu de canna po fai un Ita benit a essi s'aneddu? U aneddu, cumenti cussu chi portas tui me is me is didus, Aneddu fatu aneddu. cun una rodedda de de canna, potzu forrogai innoi aintru, non nc'est u aneddu ma E sa tua? nc'est u un cuarrededdu de canna, custa depit essi canna pastosa, cumenti narat maistu Ignassiu, che ci fiat meda pasta de linna de canna a giru a giru. Po fai custa cosa, tui puru? De arrasigai, de dda fai totu tunda, po dda ponni in su didu anca ddu capit po su diametru giustu, custa est manna po didu po genti manna, custu ci capit me innoi in custu didu, in su segundu in su segundu, e ci poniat su diadema fatu de atra cosa, de linna, chi siat o a daddara, chi siat a bacca de eucaliptu. Ma est una cosa chi faiant o ti dda ses pensada tui? No, custu giogu mi seu mi seu inventau deu, poita is pipius de oi sa canna no dda. Chi ses artista. Ma infati sa chistioni de is artistas che mancai deu impreu sa linna cumenti materiali principali, fatu fatu potzu puru forrogai atrus materialis, bì cumenti si depint amanixai po ndi fai calincuna cosa de futu. Ah là calincuna fotografia de laboratorius in is iscolas. De oi, is pipius de. Sì, noi seus aggiornaus, ma ddu cumprendi o no? Ah, su de custu mangiau, custus fiant pipius de de innoi de Casteddu a totu. Funt benius custu mangiau e funt, est stau ca funt torrendi immoi in Casteddu poita fadiant sa gita puru a Senixeddu a biri il bosco da fiaba. Cumenti est nascia custa cosa de is iscolas? Ti ses propostu tui o t'ant circau? Sa chistioni est nascia poita diaici, deu fia giai. Ti ses acapiau is pilus, basca tenis. Soprattutto aici, eh? No, nc'est basca de meda, no intru nc'est, nc'est corria de fogu, est u' infernu de basca. Ita apu fatu, deu seu artigianu de s'artisticu e cun sa truma cosa mia, Artimanos, eus inghitzau a fai cancu progetu impari a cioè cun cancu finantziamentu de sa Fundatzioni Sardegna e cun cancu finantziamentu europeu e fiat giai intrendi in conca a is istitutzionis custa cosa de su turismu esperientziali, duncas 'oliant biri ita ita faint is artigianus e chi cancu scienti podit imparai a fai is cosas de is artigianus. Sigumenti deu no seu artigianu traditzionali, duncas no andu inguni a colliri una masseta o a scrafeddu e sgorbias po fai, po sgrubias, po fai po fai ventanas o po fai po fai cassapancas e atra atra cosa, deu su traballu cosa mia est sempri stetiu fatu fadendi costrutzionis, fadendi incuarradeddus de linna pintaus e a pustis montau e incollaus impari. Ah, custu est fatu totu arrogheddus arrogheddus, no est pezzo unico. No, no est no est unu unicu, custu est fatu incuarradeddus incuarradeddus, apu donau su cabori a dogna cuarradeddu e apu montau. Poi est incollau o cumenti? Est totu incollau, est totu incollau. Custu incollau, custu incollau, custu incollau. E... S'ortigu puru aguantat? Ah? S'ortigu aguantat? Aguantat, certu chi ddu scerefas in terra si torrat a arrogai, eh, ma no est fatu po nci arrui, mancu sa ceramica est fata po nci arrui, duncas, certu, podeus torrai a incollai, una ceramica Però tocat a donai atentzioni. Certu. E una pariga 'e annus fait mi seu pentzau, sigumenti su traballu cosa mia nasciat poita de piticu andà in butega da de babbu, de aiaiu, a forrogai Là, là, ti, ti, ti funt circhendi, ti funt circhendi. Ah, mi funt circhendi. Ti 'olint. Aspetta. Federico, cali est sa cosa artistica prus bella chi as fatu? Anna de Morgongiori. De Morgongiori. 'Olis arrespundi o sighis? Pensa, aspetta pagu pagu, Anna, sigheus a nai is cosas. A pustis de custa esperienza cosa mia, anche deu de piticu forrogà me in botus, anche ci fiat sa pitzialla de linna po su fogu, e de inguni apu inghitzau a fai su riciclu, poita pigà Cuarradeddus de ingui Ddu bisi no, est sa cascita de is arrefudus. E sa cascita de is arrefudus est u traballu chi mi seu pentzau fadendi biri cussu chi fadia deu de de pipiu forroghendi in butega. In sa in sa cascita de is arrefudus ddui funt, potzu potzu fai una Eh però, chentza si treulai su logu No si depu mancu tratellai su logu, pongiu una surra de La la la, arrogalla de linna. De linna E is pipius podint a pigai cussus cuarradeddus de linna de provenienza varia, s'ortigu, linna pigada passillendi in su mari, Giai mesu traballada, calincuna cosa chi arribada de su padenti, custu est ortigu, ma de sa mata de s'ortigu propriu, ma funt cancu cuarradeddu de canna. Eh, funt arrestus de atrus traballus. E funt arrestus de cancu traballu. Mesu giai traballada puru. E custus arrafudus, arrafudeddus de linna podiant srebiri po fai cancu giogu. Is pipius prus piticus ddus podiant pigai. In su microfonu po fai, tenni passienzia, est berus, is pipius prus piticus podiant pigai custus cuarradeddus de linna po fai. boh, una cotilla, po fai u recintu, po fai, che ne so, po fai, comunque po fai calincuna cosa po acorrai Chistiona bellu ca t'allupas. Fatzu fintzas unu respiru, ah. E duncas, Gei ndi teneus tempus, cun custu, cun custu giogu mi seu pentzau un'atividadi laboratoriali. La Anna ti 'olit a Sì, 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 Anna deu seu narendi, su traballu prus bellu chi apu fatu deu, su traballu prus bellu chi apu fatu deu, nci ndi funt medas traballus bellus chi apu fatu deu. Sì, signore, potzu cunfirmai deu. E cussu chi mi praxit de prus, cussu chi seu prus acapiau de sentidu cosa mia, est totu cussu chi de su mundu de Pinocchiu. O Pineddu o Pinocchiu. Mo sa mosta de Pinocchiu dda tengiu. Ma is nominis non si tradusint. No, calincunu dda narat Pinocchiu e calincunu scriit Pineddu. Deu ddu zerriu Pinocchiu poita mi praxit Pinocchiu a su propriu, su nomini siat de Pinocchiu. Ma est una chistioni di arrispetu puru, su nomini est giustu a si ddu lassai de Pinocchiu est Pinocchiu. Duncas nc'est fintzas asuba de Pinocchiu o Pineddu calincuna cosa ca no torrat, poita in Opineddu est cumenti se Pinocchiu fiat fatu de linna de opinu, no ddu scit nemus chi est fatu de opinu, fiat fatu de legna di catasta, quindi fiat Arrogheddus Ah, de custu linna opinu- non nc'est scritu nisciuna parti. Eh, intzandus ddu biu. Però, chi seus innoi in sa trasmissione de Ivo Murgia, Sì, signore, depu sì, nai a vero. Ivo Murgia ca custu giogu de sa cascita de is arrafudus dd'apu dd'apu giai presentau un'atra 'orta candu fiast beniu tui a m'agatai in Eh, poi nc'est butega. passau binticincu annus. Binticincu annus. Fiat appena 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 allichidiu su logu e allichidia sa cascita propriu de is arrafudus, bellixedda bellixedda. Tant'è che custa cosa Nc'est scritu innoi, Arrecùperu manìgiu nou, imbentu nou, giogu, Maist'e Ascia dumillabintunu, furriau in sadru de Ivo Murgia. Custu puru apu fatu. Custu at fatu puru, at fatu puru sa bortadura in sardu de custu chi at scritu deu de custu de custu giogu. A pustis de custa cosa de Ivo Murgia chi m'at fatu presentai custa custa cascita de is arrafudus, est sa propria puntada de Eia TV, de una pariga de annus fait, in sa propria puntada ci fiast tui impari con Cun Lele. Cun Lele Pittoni e a pustis fiais andaus a Giaroi al museo del al museo paleontologico e A pustis de custa puntada, cun su Museu Paleontologico, eus inghitzau a fai collaboratzioni meda prus prus strinta, at biu Michele chi custa cosa, saludi Michele Zucca, chi custa cosa podiat essi una cosa chi podiat andai fintzas po is pipius chi fadiant is campus in s'istadiali de issus, e eus inghitzau a ndi fai calincunu Ma in is prus. piciocheddus arrespundint, ma berus est ca Ci funt perdendi sa manualidadi. Is piciocheddus funt perdendi sa manualidadi, ma chi nemus ddi fait biri cumenti si faint is cosas non nc'est possibilidadi de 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 fai nudda. E immoi is piciocheddus chi funt benendi a fai is traballus impari a nosu me is museus o me is atrus logus anca fatzu deu atrus laboratorius, funt traballendi e funt meda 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 creativus e funt meda e si spassiant diaderus Scola meda. elementari ses narendi? Seus inghitziendi Fait de prima puru, prus de s'infantzia, anche de s'infantzia, eia. Si, nosu fadeus seti e dodici, seti doixi annus, eus inghitzau a ndi fai calincunu de sesi, calincunu de cincu, immoi anche tres tres sesi. Ti praxit a tui a fai laboratorius? Mi praxit meda, mi praxit meda, est spassiosu, arribant custus pipius, t'imprassant, inghitzant a sturridai, tenint microbus mannus cumenti cumenti arrasa, e tocat fatu fatu crocau cun callantura, però bellixeddu meda. Ignazio, ddui sesi? Aici torrat sùlidu pagu pagu, Giglio. Eh, no, custa est una cosa chi, chi fait prexei a mimmi puru su chi fut narendi, poita nosu puru a bortas fadeus laboratorius ah, me is conta, iscolas. Conta. Eh, ma prus che atru ddu fadeus po, po ddis imparai, ddis amostaus ita funt is launeddas, si ddas fadeus biri, e ddis imparaus a torrai suidu, poita genti meda pentzat ca torrai suidu siat sa cosa prus dificili de is launeddas, eh. e medas non s'acostant po cussu puru. E invece est sa cosa prus, prus facili chi ddu est. Sa respiratzione circolare, po chini non ddu scit. Circolare, circolare. E is pipius chi tui si ddu si dd'ammostas, ddu cumprendint subito e una mesoredda nci arrennescint a a dd'amparai. E incarrerant aici. E prus dificili po nosu est a dd'imostai a fai una pariga 'e launeddas, poita tocat a portai ainas acutzas. E is piciocheddus de imoi dda funt prus abituaus a portai una rasoia a manus È pericoloso, no? No, no, eh, bisi. Normale. Eh, mancai con il lei di oi... Manna, cioè non ti puoi poi un Mancu ferrus acutzus. No, no fai prus ti fai toccai nudda, né cosa chi pungit, né cosa chi segat, no podint toccai nudda, mancu sa canna podint toccai da solus, chi si segat sa canna si podint segai cun sa canna totu. Sa canna est una cosa acutza meda, nosu candu fiaus pitius potiaus sempri segaus de canna. Segat e stampat. No, no si ndi incuraiaus, insoma. Mm. Nemus... Denuntziada is maistus eh, ma festis prus corriatzus intzandus. Eh. Immoi si seus ammoddiaus e cussu. Ascurta, cali est su tempus di andai a segai canna? Friaxu. Beh, friaxu, gennaxu, mes'e nadabi puru, dipendit de de su tempus chi fait. Mm. Ah, ti 'olint. Unu messageddu po tui, Ignazio, aspetta pagu pagu. Eh. Ci funt giovanus sonadoris de launeddas chi scioberant di essi artigianus issus etotu, Nicola de Pirra. Dogna cida si mandat su messaggiu. Custu Nicola, o nai chi si ascurtat dogna cida si andat Sì, signori, si fait prexeri. Grazie Nicola, aici totus. Oh. Eus giai mesu arrespundiu, ah no? Prus o mancu. Nci nd'at meda sonadoris giòvanus chi ddis praxit a fai launeddas e ddas faint beni puru. Una bella leva noa. Cantu, sì. No, immoi funt medas is sonadoris piciocheddus e funt bravus meda. Una cosa chi nant meda est ca in is annus otanta fiant arrischendi de si sparessi propriu is launeddas e immoi nc'est una bella torrada propriu de giovanus, una leva noa de sonadoris, costrudoris. Deu puru aia cumentzau in cussu tempus, in s'otantadus aia cumentzau, fiant sparessendi diaveras. Mancu mali ca nci fut stetiu unu grupu folk chi iat organizau custu custu cursu de de launeddas aici, iat tzerriau a Luigi Lai cumenti maistu e E gei no potastis s'ogu puntu, ah no? Eh, scioberau su peus. E ddu iat centubinti iscritus. Ah, tanti est pagu, centubinti iscritus, aici dònnia cursu. Medas poi si fiant arretiraus, medas... Ma nd'at bessiu? Sonadoreddus nd'at bessiu? E nci nd'at bessiu abastanza. Su su prus de centubinti. Fiast narendi candu est su tempus gennaxu friaxu, duncas in s'ierru propriu de andai. De segai sa canna e comente po totu is matas, 'olint segadas Candu sa. Sa vegetabilità est meda. Candu est frima. E poi depit isciutai o comenti funtzionat sa cosa? 'Olit segada candu non ddu est linfa nareus chi chi currit, chi no chi non si cutit. E posta a asciugai strantaxas. Strantaxas o antipostas. O apicadas. E o antipostas in s'umbra, poita ca depit sicai a bellu a bellu, cumenti sa linna totu. Sì sì. E poi e comenti quindi, sighis po ddas traballai custas launeddas? Po ddas traballai, chi est sa canna po, po is cabitzinas, cussa 'olit lassada asciugai prus pagu, dus annus bastat. Ah, dus annus? Aici meda? Ah. Dus annus, u' annu, dus tocat a fai sa regorta e sì, sì. a ndi tenni de iscorta sempri allogada. Ah, certu, sa canna chi segat ocannu depis eh. iscortai po podi. Ah. E invece sa canna po fai mancosa, mancoseddas, su tumbu, e cussa dda podis lassai annus meda, antzis, cussa prus dda lassas e ah. mellus est, poita bessit prus arrida e su su sonu est prus bellu. Ma e chi est trotatza sa canna comenti dda aderetzas o ci dda fulias? No, no, chi est trota, chi no est propriu trota meda meda meda, chi nci arrennesceus a dda aderetzai, dda callentaus ah, e dda trotiaus in s'atra parti. Eh, passat fogu in sa cucina de 'omu etotu. Sì, sì, dda callentas e torrat a ammoddiai sa fibra. Dda callentaus e ah. e dda aderetzaus. E poi, eh, atra chi... Eh, comenti sigheis? Agatai sa canna sempri daretta daretta. E beh, è naturali coment'esti esti. Eh. E poi, po nai, poi mancosas, cancunu non dd'olit propriu daretta daretta, ma si dda trotiat ca sa manu ddu setzit mellus, chi est Ah, è prus ergonomica. È prus ergonomica, nareus. Ddu bisi, e quindi, aici. E quindi su fogu, non funt sceti is corrias de fogu, su fogu srebit po aderetzai sa canna. Eh, ddu scis ita 'olit nai corrias de fogu, poita dònnia ospiti chi benit, ma chini dd'at scioberau custu titulu, ca non ddu scint ita chi 'olit nai, tui gi ddu scis, o no? Corrias de fogu... Ddu narais, Mogoredda? No, Mogoredda no ddu naraus. E vabbè, totu est bellu isciri, immoi ddu scis. Eh, ddu podis nai tui puru de immoi innantis, eh? Ah, podeus nosu puru immoi? Sì, signori, seis autorizzaus de mei. Narai ca si dd'apu nau deu e seis a postu. Bene. Eh, interessanti. Ascurta, e poi un'altra chistione manna è po dd'accordai, voi comenti faeis? Candu dd'at fatu totu, totu custu traballeddu? Poi, poi un altro tipu de, de artigianau chi s'agiudat. Po dd'accordai si srebit sa cera. E quindi nosu depeus sempri circai cera Aundi dd'agatais? Anca faint meli, o no? Eh sì, anca faint meli, a bortas si dd'arregallant, a bortas s'arregalat una bresca, dda dda scallaus, si dda fadeus. Deu candu andu a cancunu logu anca. a custas fieras anca ddu at artigianus, sempri custu chi benint meri e bendint sa cera puru a bortas. E imoi si 'ollu fai biri sa cera a bortas est aici, custa dd'apu fata deu, nà, chi custa est unu cueddu de cera comporada, ma m'ant arregallau custu. Fai biri. Andi ses? Ah. Paret ah, un omineddu est. Un omineddu. Eh, Ma un sonadori puru. Regalau. Pariat sonendi però. Sa... Eh no, est sonendi puru. Est sonendi. Eh. E quindi eh, e poi nc'est una cosa prus moderna puru, chi è una cosa chi deu seu portendi meda, custu. Ita est? Custu ah, est c'era sempre. C'era Custa c'era. Eh. Sì, est sa chi ponint in su, in su casiddu is chi, is chi tenint is abis, sì, modu chi s'abi non depat perdi tempus a fai sa, sa bresca, nareus, e si dda ponint giai fata. E custa est una cosa naturali e totu, però est, est scallada e posta in d'una, in d'una prentza e est aici fini fini, quindi, quindi est prus facili meda a dda, a dda moddiai, poita si srebit, si bidi po dda ponni asuba de sa cabitzina. E, e no si bidi. Custa est sa cera. E si bit totu, si bidi, si bidi. E, e quindi prus cera ddi poneus. Funtzionat? Prus ndi ponis e prus abasciat? Prus ndi ponis e prus abasciat su sonu. Mm. Prus si dda ponis in punta e prus abasciat su sonu. Eh. E un'atra cosa chi fadeus po, po abasciai su sonu est a dda tirai aici. Conca a susu. E... Ah. Sa dogu. Arratza, eh? Curiosu, eh? Là ti 'olint, Ignazio. Una pregunta po Ignazio, est berus ca sceti cussus chi connoscint beni sa traditzioni e sonada de su connotu de launeddas podint ammesturai beni cun is sonus de canna de sa musica moderna. Luca de Sarroch, là un'atru affezionadu est custu Luca de Sarroch. Grazie a Luca. Custu de custu si ndi discutit sempri. Interessanti custa pregunta, berus? Custu si iat a podi fai unu raffrontu cun is pittoris, po nai, po nai Picasso, prima de fai su chi at fatu, eh, scidiat fai dogna arratza 'e cosa, poi a pustis chi scidiat fai totu s'est postu a fai su pittura astratta. Po is launeddas iaus a podi nai sa propriu cosa, però nc'est genti, nc'at sonadoris chi sa musica traditzionali dda connoscint pagu e faint sceti musica moderna, nareus. E custus benint criticaus bortas meda de de is puristas. Chi tui connoscis beni su sa musica de su connotu, certu, custu t'agiudat. Però naraus ca si ndi podit fai de mancu puru. Certu u' pogheddu de musica traditzionali ddu depis connosci, non est una cosa cumpletamente astratta cumenti sa sa pittura, nareus. Deu nau sempri custa cosa, ca prima de fai sa rilettura, tocat a si fai sa lettura. Certu, deu, deu, deu. Là, unu messaggiu po Federico. Ah. Elisabetta di Assemmini, Ciao gràtzias. Bettixedda. Is traballus de Figueredo tenint un'anima, est berus, pròpriu cumenti a Pinocchiu. M'arregodu fillu miu chi iat fatu unu casinu po binciri una brevei in unu cuncursu chi iant fatu in Facebook, m'iat fatu scriri a totu is amigus mius po ddu votai, dd'at bintu e cun prexeri mannu dd'iat binta. Bravu Federico, sighi diaici. Bravu su pipiu. No, custa cosa de Elisabetta est propriu bellixedda. E fiat Fadeus is atobius Viale Trento, presidius de de cuntestadoris e. E sa faci gi dda portas de delincuenti. De delincuenti, est berus. E sa chistioni fiat spingendi cun asuba de is social po fai inghitzai a fai pedalai sa pagina de Maist'e Ascia. E fiat fata aici, quindi po fai binci unu pilloneddu postu inguni cumenti premiu po chi depiat binci sa cosa depiat tenni like sa fotografia de issu. Duncas si funt movius po fai binci is piciocus. Mesu bidda, amigus e parentis. Ma imoi non funtzionat prus sa cosa diaici. No, no, spaciau de donai pilloneddus po premius de Facebook. Imoi si ddus comporais chi ddus boleis. Ascurta a mei, chistionendi de Picasso e de artistas, giai ca tui ses un'artigianu, unu maistu de linna, però ses un'artista puru, poita. A metà strada, seus. Tui cumenti ti iast a presentai? Ca tui ses unu. Deo mi tzerriu, anzi mi mi presento deo seu Maistaxia su su baloccaio. Baloccaio. Mi seu scioberau su nomini de baloccaio che no Ma esistit. c'entra Pinocchio? No. No esistit, no, poita su traballu cosa mia, sigumenti no est facili a ddu a ddu presentai beni, poita s'issat est artigianau artisticu, est artigianau artisticu de tipu contemporaneu, che est fatu in s'arrastu de Eugenio Tavolara, po connosci, po chi connoscit s'artigianau. Propriu custu 'olemu sciri, ispiratzioni. Esatto, po chi connoscit s'artigianau artisticu de Sardigna, Eugenio Tavolara est cussu chi at fatu nasci Isola, Istituto Sardo Organizzazione Lavoro Artigiano, che no esistit prus, est stetia studada, deu seu artigianu Isola de su dumillaecuatru, in su dumillaecincu ant ant serrau Isola, Isola nc'est sceti in sa maglia de su Casteddu, ma non nc'est prus nudda, e bivit ancora po cun cancu finantziamentu chi ddi 'onat sa Regioni, che at fatu sa cosa po s'aeroportu de Casteddu, cussu de S'Alighera e cussu de Terranoa e immoi nc'est scritu Isola in su shop de sa de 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 sa de s'aeroportu e duncas in su traballu de linna candu apu inghitzau deu in su dumillaecuatru a ndi fai a ddu fai cumenti cumenti mestieri propriu, cioè su traballu miu apu scioberau custa de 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 custa specie de cosa poita non scidia nemancu nemancu cumenti si depiat tzerriai e deu fadia quindi Pupatzus de linna, poita non sciu cumenti ddus tzerrià. Pupatzus andat beni. Eh, non so, pupatzus, poita, poi, ma pupatzu est morbida, no custu no est no est cosa morbida, custu est tostadatzu. E apu inghitzau a mi tzerriai deu balocaiu poita funt tirant cioè serrant s'ogu a is gioghitus. Parint fatu fatus po giogai, cumenti is giogus de de s'annu de s'annu binti, annu trinta de de su seculu passau. Tui ti ses ispirau a cussus? E mi seu ispirau a cussu, cussu fatzu e cussu e cussu sigu a fai. Pinocchio est fatu de linna, deu fatzu impari a custu specie de personaggius fatzu finzas personaggius de sa storia de Pinocchio. Prima, prima pagu pagu poita de Pinocchio ndi 'ollu chistionai beni, però prima nc'est un atru messageddu. Po Niassiu, cantu otavas de estensioni tenint is launeddas? Mauro de su Planu de Ceraxus. Gratzias a Mauro. Cantu otavas tenit? Dipendit de su cuntzertu, pentzu. Dipendit de su cuntzertu. Su, su chi tenit s'estensione prus manna. Su cuntzertu est unu strumentu de launeddas, po chini no ddu sciri, ca is launeddas no funt unu strumentu, ma una familia de strumentus. E poi s'estensione de is launeddas no est cumpleta, cumenti podit essi in su pianoforte ca ddu funt totu is notas. Chi tui consideras, podis nai, de sa nota prus bascia a sa nota prus arta, podius nai ca est un'estensioni manna, ma estensioni chi chi no est cumpleta po nudda. Quindi s'estensioni andat de pagu prus de un'otava a duas otavas massimu. Tui tenis una formatzioni de teoria musicali puru, Ignazio? Deu giai, seu iscritu in su conservatoriu puru, cun is cantus sonadori de launeddas. Ah, ita cursu as fatu? Dd'est, ddu est, antzis, ddui fut, poita cun ocannu pentzu chi non si fatzat prus custu cursu, cambiat u' pogheddu Diretzioni, ddi narant mùsica traditzionali e indiritzu a launeddas. E fut incumentzau... Etnomusicologia ge ddu est ancora, no? No ddu est Marco Lutzu Etnomusicologia ge ddu est, custu est diversu però, poita Ah, est un'atru ancora, eh. Etnomusicologia est prus teoricu cumenti cursu. Poi ant fatu mùsica traditzionali e indiritzu a launeddas, imoi ant cambiau ancora e imoi iat essi mùsica traditzionali a indiritzu etnomusicologicu. E quindi Nosu eus sonau sceti launeddas cumenti strumentu, in cust'atru indiritzu etnomusicologico ddu at launeddas, organettu, sonettu e atrus. E acabau dd'as? Laureau ti ses? Acanta. Tra una pariga 'e mesis teneus is laureas. E de sa tesi de ita chistionat? De launeddas? De sa tesi dd'ollu fai de launeddas totu. Ma ba. No, pensa de gioghitus de linna. Bellu, bellu. Curiosu. Abeta poi depu chistionai de Pinocchiu, poita est unu capitulu mannu de sa storia cosa tua. Cumenti t'est benniu a conca custu machimini de Pinocchiu? T'ant traumatizau de piticheddu? Sigumenti Pinocchiu fiat fatu de linna e deu maneggià sa linna fintzas de piticu, apu inghitzau a fai Pinocchius fintzas, cioè giai de candu fia piciocheddu de de iscolas. Su primu Pinocchiu mannu chi apu fatu tenia cuindixi annus, fia giai a sa scola d'arte de de Aristanis e apu inghitzau custu Pinocchiu ca tenia catodixi annus e dd'apu acabau a cuindixi annus e mesu. Imoi cussu Pinocchiu non ddu tengiu prus in Mesapeis in Pinocchieria, ca sa butega mia si zerriat Pinocchieria, ma imoi fadendi su custodi a sa setzioni etnografica de su Museu de su Cuaddeddu de sa Jara Ma ti dd'ant comporau o est No, si est cosa mia, ma imprestau? Ma abarrat inguni, sigumenti candu fadeus is presentadas cun is piciocheddus e depu chistionai de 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 sa cascia de is arrafudus, nc'est sempri Pinocchiu inguni a si fai castiai biri de is pipius, duncas cussu abarrat anca traballu deu etotu, me is logus anca traballu deu. E Pinocchiu poita Pinocchiu? Poita deu tengiu sa fissa de Pinocchiu, tengiu custa specie de machiori in in conca, ah si, custa t'arrespondu a pustis Stefania, e custa cosa de de Pinocchiu e apu inghitzau in su dumillaecuatodixi catodixi a ndi fai Una surra de personaggius de Pinocchiu e sa storia dd'apu tzerriada Pinocchio and Friends doveva essere un fotoromanzo poita deu 'olia fai, cumenti is fotoromanzus de is annus otanta, sa storia de Pinocchiu fata cun is fotografias de is personaggius fotografaus postus impari. Duncas ia fatu un'inxi de de personaggius de sa storia de Pinocchiu e custus funt in Bobadri, in su comunu prus piticu de sa Sardigna. Permanenti. Permanente, custa colletzione est de su comunu de Bobadri chi dd'at comporada. Ah, e mo custa, mo custa colletzione dda depint ponni arreu po sa bidda aintru de bachecas de de imbirdi e e alluminiu e deu nd'apu fatu una segunda de mostra de Pinocchiu. S'annu passau dda portà a su a su museu de su Cuaddeddu de sa Giara e in cussu periodu ita est sucediu, che sa Fundatzione Altopiano della Giara anca Geroni ndi fait parti, at fatu unu progetu impari a sa Fondazione Collodi e ant fatu custu progetu si zerriat Pinocchio in Giara. Deu tenia giai su Pinocchio cosa mia in Giara e apu connotu calincunu de sa Fondazione Collodi. Arroga totu, arroga totu, no ddu torras a pagai. No ddu torru a pagai. Mi nc'est bobau e s'emotzioni depit essi cussa. E at essi cussu. E apu connotu unu de is de is cumenti si narat de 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 is curadoris de sa Fondazione Collodi e impari a custu a custu amigu, si zerriat Emiliano, saludi Emiliano, chi mi ascurtas, tantu mi fatzu ascurtai a su propriu, m'ant contatau da da Viterbo, me is logus, me is logus Ci ses stupau a continenti. Ci seu stupau a continenti, me is logus anca ant girau su film de Comencini de Pinocchiu E apu partecipau a custa mostra sull'immagine di Pinocchio. E cumenti t'ant connotu custus? M'ant connotu poita su nomi cosa mia si dd'at fatu Emiliano de ah, custu Emiliano, de sa Toscana. E duncas apu portau su Pinocchio cosa mia dus mesis fais a a Viterbo, apu fatu dus baullus mannus po ddus ponni in macchina. Ah, non ddus as ispedius? No, cioè, ses andau, ddus as iscortaus? Seu andau deu a ddus portai, apu allestiu sa mostra cosa mia, sa mostra est statia est stetia Est partida de su cuatru de abrili e at acabau domigu custu e crasi apu a pigai sa machinina po mi nci stupai a Terranoa, Terranoa a Civitavecchia, Civitavecchia a Viterbo, apu a torrai a imboddiai sa mostra, a pinnicai totu sa faina cosa mia, torrai a carriai sa macchina e torrai a imbucai a Civitavecchia po ndi torrai domigu me innoi. Motu, scallau. Motu scallau. Eh, totu si fait po sa cultura, po s'arti, po s'arti. Innoi mi nant, Federico, innui si podint comporai is cosas artisticas chi fais tui? Stefania de Pedraxus. Ciao Stefania. T'arrespundis. T'arrespundu, si podint comporai circhendumidda me is giassus mius online, duncas asuba de Instagram e de Facebook, anca agatais fintzas su. Maestro Dascia. Maestro Dascia, totu atacau. Maestro Dascia il baloccaio Su asuba de Instagram, ingui ci funt fintzas su numeru de telefono cosa mia, mi podis tzerriai fintzas asuba de Whatsapp, tzerriaimidda, poita chi deu biu su telefonu de genti ca no connosciu po non pigai telefonadas de cussus de centralinus de call center, deu no arrespundu, presentaisidda. E sa butega de tui E sa butega cosa mia est in Abas, in Corso Cattedrale 39, ma ingui si podit comporai in presenza del baloccaio. Ma circaimidda prima de partire de partire Però online. tui bendis, De online, si, no, deu bendis in continenti. Bendu in continenti, bendu fintzas a foras de s'Italia, a s'esteru puru, basta chi mi si pagat su traballu, deu fatzu su paghiteddu e andu a ddu... Eh no, beneficenzia, no, sa candu decideus nosu. Sa beneficenzia depeus scioberai nosu candu si depit no, fai. Eh, s'atru su traballu 'olit pagau. 'Olit pagau, certu. Pagau. E chi 'obeis fatzu fintzas traballus cumenti 'obeis 'osatrus. Tu Stefania 'ois unu personaggiu chi assimillat a tui, ti fatzu A tui Stefania De Eh, però, cumenti apu nau a atrus ospitis, no depi, fa... depi fai su codixi scontu Corrias de Fogu. Apu a fai su codixi scontu, eh, su 10% de, de, de scontu, codice sconto, Corrias, Corrias de, de Fogu, a mi ddus presentai scritu in unu bellu paperi e deu si fatzu su scontu de su 10%. Bravo. Apu giai aumentau su pretziu de su 10% po si ddu torrai a liai cumenti mi presentais su billetu. Ignazio, chistioneus pagu pagu de su stracasciu. Ita benit a essi custu stracasciu? Su stracasciu moi non ddu portu, no, eh, non ddi fait nudda. Ma, Spiegaddu. Eh, su stracasciu est... Aspetta che lu interroga a Giglio, ddu scis ita est su stracasciu? No, non ddu sciu, eh, depu imparai immoi. Ascurta ca totu est bellu a sciri. Cumenti tui Pinocchiu ci ddu ponis intru de su baullu de linna, nosu ci ddu poneus, ci poneus totu is sonacanni chi teneus intru de de su stracasciu, ca est una cosa fata de unu contenitore, nareus, de de Ma cussu tundu cilindricu? Parit unu Eh, custu, custu. Ah, non scidia ca si zerriat aici. Eh, T'apu frigau. Fatu cumenti cussu chi portant is indianus po ponni freccias, mi. Perfettu. Ah, ah fintzas nuragicu su teniant sa faretra fatta aici tunda. Est nuragicu però ddu portant. Eh. E quindi inguni ndi ddu capit seti otu dexi 'ortas. I est fatu de peddi cussu puru? Est fatu de peddi. Ita peddi est? De soba, de soba est fatu e non de non de peddi, de de cussa tostada. Ah, ah. E chi tocat andai a sonai po una prufassoni, cumbenit poita unu si ddu ponit in sa paba e podit sonai caminendi. Chistiona prus a forti però, ca non ti seu intendendi. Invecias, immoi in cussu puru seus u' pogheddu prus modernus. Eh, ma su contu est cumenti is launeddas etotu, cioè su sonadori si ddu fait issu? O si ddu fait fai? No, funt pagus is chi si ddu podint fai. Eh, sa peddi est mala a traballai. Poita po cussu puru traballai sa peddi no est facili A dda così ancora prus difficili. Aconciai e totu cantu. E poi immoi s'agatat internet, s'agatat Amazon. E s'agatat giai fatu. Ma de sardus etotu. Giai fatu, però, però Bollu sperai. Non funt sardus is no. Ah, eh. Poita chi unu depit andai a fai unu concertu, is chi capit in su stracasciu, eh, non ddi bastant, ndi 'olit de prus, e quindi immoi ddu funt de custas valigettas chi si podint comporai anca bendint aterus strumentus musicalis puru e quindi ndi capit meda meda de prus e quindi ah. medas immoi portant custas valigettas però cun cussas non podis sonai caminendi cussu chi depis sonai candu ses frimu e tui cumenti ddu tenis traditzionali o made in Taiwan ndi tengiu medas poita cumenti totus is chi si ddas faint is launeddas Deu seu sempri fadendi e quindi eh. stracascius ndi tengiu medas, de custas valigettas ndi tengiu medas a totu. Eh. Tengiu dogna masura. Là, ti 'olint unu messageddu po tui. Nc'est unu mercau po bendi launeddas a fora de Sardigna. Eh, ddu bisi, ci funt sonadoris in is circulus de is emigraus, Antoni de Padova. E beh, Sant'Antoni de Padova, giustamenti puru. Giustu puru. Ma custu Antoni de Padova depit essi però s'atru emigrau, berus? Eh, capassu puru. De ingui. No, no, Intzandus in su in continenti ndi ndi teneus mercau sonadoris de launeddas chi scipiast tui. Ma chi scipia deu in continenti non ndi ddu at mm. faidoris de launeddas, chi no est cancunu chi ddus fadiat innoi poi est andau po traballu o po ci passai s'ora. Continenti, ma eh, is continentalis de fora puru chi 'oint launeddas s'arrangiant poita bastat a circai me internet is situs su situ cosa nostu puru de Concordia Launeddas. Eh, immoi ndi chistionaus, tu ses, fais parti de Concordia Launeddas, chi est una concordia de sonadoris de launeddas. Sì, sì. Eh... E fais il repertoriu tradizionali? Sì, nosu sì. A primu is sonadoris fiant sempri, sonant a solus, dus, tres, massimu. Immoi, immoi nc'at meda de custus assotzius de sonadoris, seti, otu, dexi. Eh, ndi ddu at unu chi funt trinta, coranta puru a su grupu chi tenit. Coranta sonadoris? Orlando Magia, non sciu chi dd'eis biu. Ah, eh, s'orchestra popolare sarda. S'orchestra popolare. S'agataus in su social, Concordia, su situ, gei ddu teneus, Concordia Leoneddas. Sì, sì, su situ, ddu est Facebook, ddu funt giovunus. Là, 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 unu saludu mannu, mi, de Osaka. Depi andai deu puru a Osaka, invece no ci andu. Su mesi chi benit depi benni innoi su maistu Luigi Lai a sonai, deu seu sardu disterrau. Carlo, saludi tengas. Eh, teni passienzia, una dì o s'atra gei nd'as a torrai. Duncas, piciocus, is apuntamentus de custa cabixida, sabudu, spaciada sa Bregungia in Monti Craru, a mengianu a is dexi, su sardu gioghendi, giogus po pipius, eh, chi tenit fillus, est bellu a andai, su bintitres e su binticuatru, Shardana, viaggio teatrale nella Sardegna nuragica, teatro non violento, Teandrich, Fatu de sa cumpangia, sa regia, scusai, Maria Virginia Siriu, de su libru de Angela De Montis, Il popolo di bronzo, a is noi oras a merì, bellu meda Il popolo di bronzo. Bellu meda. A tui aundi t'agataus? Candu? Deu sabudu seu ancora in Bagnaronna torrendimi innoi. A Civitavecchia imbucau, imbarcau. E ita depis fai custa disi, custa cidas, cust'istadi? Ita ses. Mo teneus, ita teneus imoi de murighingiu, mo seus acabendi is traballus cun is pipius cun is scolas, funt acabendi cun is scolas, a s'acabu de su mesi chi intrat, candu maistu Luigi Lai est a Osaka, depia andai deu puru a Osaka. E poita no ses andau? Poita tenia già s'atobiu pinnicau giai sa cosa po Biddanoa Biddanoa Monteleone, Giai cuncodrada de mesis prima. Acudi a totu no fait. No fait acudi a totu, duncas deu abarru cun Pinocchio po s'annu chi 'enit a Osaka, o a Osaka o a Giapponi. Ah, intzandus no est perdiu. Depeus, est sceti spostada sa cosa. Ma deu andau, ma chi chi fessi andatu, andau a Osaka fiat po po biri custus e a fai biri cumenti si fadiant custus. A s'annu chi 'enit, ocannu no fait. Piciocos, is contos funt bellus, però su tempus est spaciau, si bolat, candu is contos funt interessantis si bolat. Si depu saludai, gratzias maistu Nazio, si biri. Gratzias a bosatrus, saludus a totus. Maestro Tascia, gratzias a tui puru. A tui po m'ai torrau a cumbidai, si bideus sa prossima 'orta. Dogna programma deu ti zerriu. Ti portat sa fortuna, eh, duncas. Cun bosatrus si bieus sa cida sa cida chi intrat, si biri, saludi. Saludi a totus. Deu potzu torrai a cuncodrai totu in sa Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, Imprentas duemilla e binticuatru duemilla e binticincu, Lei de sa Regioni bintiduus de su duemilla e dexiotu.